Agus Dia is Muire dhíbh go léir agus tá súil agam go bhfuil gach rud ag éirí go breá libh. Táim ag súil leis an lá iontach sin, lá an Chóineartú i do pharóiste agus lá iontach a bheidh ann. Lá iontach duit féin, do do chlann agus don scoil agus don lucht oibre sa scoil, ar ndóigh. Agus tá súil agam go mbeidh sibh in ann bronntanas an Spioraid Naomh a úsáid gach aon lá, na bronntanas atá á ar fáil saor ó Dhia féin. Agus gach lá bím ag, mise, bím ag ag guí ar bhur son. An guí iontach sin, an guí simplí ach tá sé go hana láidir freisin. Tar anuas a Spiorad Naomh, tar anuas a Spiorad Naomh, tar anuas a Spiorad Naomh. So, sin é an ghuí a bhí mise ag guí gach aon lá ar bhur son agus an lucht foireann seo freisin i dteach Glencomeragh. Tar anuas a Spiorad Naomh. Tar anuas a Spiorad Naomh. Slán go fóill. Elaine is ainm dom. Táim i mo cónaí i bPort Láirge. Is cuimhin liom nuair a chuaigh mise faoi lámh easpaig. Lá iontach mhaith a bhí ann. Bhí áthas an domhain orm. Roghnaigh mise an t-ainm Bríd. Roghnaigh mé an t-ainm seo as siocair go bhfuil sí ár patrún na hÉireann agus ainm mo mhamó a bhí ann. Tuigim an tábhacht a bhaineann le paidreacha a rá agus guím di. Is mise Áine Íde agus tá mé i mo cónaí sa teach Glencomeragh i gContae Port Láirge. Nuair a cuimhním a dul faoi lámh an easpaig, cuimhním an ar an lá iontach taitneamhach. Ní go dtí go raibh mé níos sine gur aithin mé cé chomh tábhachtach is atá an Spiorad Naomh i mo shaol. Tá tíolacthaí an Spiorad Naomh go hiontach, tá tíolacadh ar dhea-bhreithiúnas agus mé a dhéanamh cinneadh iontach tábhachtach ar fad dom. Guím go n-aithníonn sibh go léir cé chomh iontach is atá an Cóineartú agus go n-éiríonn sibh an-mhór leis an Spiorad Naomh, mar is iontach an cabhair a thugann sé domsa ar bhonn laethúil i mo shaol. Dia dhuit, Patricia is ainm dom. Táim ó gContae Loch Gorman agus táim i mo chónaí i bPort Láirge anois, i dTeach Ghlencomeragh. Roghnaigh mé an t-ainm Naomh Therese agus tuigim go bhfuil mise cosúil léi. Cabhraíonn sí liom mar nuair a bhím ag streachailt, feicim ar a saol agus bím ag iarraidh bheith níos mó cosúil léi agus mar sin níos mó cosúil le Íosa Críost. Bíonn sí ag guím dom an t-am ar fad. Slán go fóill!